Welcome to Konekte.zen. Mon apel Patricia Francourt, mon moderator pour sa progranm. A warm welcome nou envite ozordi. Mon apel Deepak Baboo, mon travay DICT as a data center engineer. OK. Mon apel Jamila Figaro e mon ansenyan P4 Lekol Plaisance Primer e ozordi mon pe reprezant Global Shapers Community Victoria. Dan nou sesyon ozordi, nou osi annan nou bann zanfan sorti lekol La Digue Segonder. Warm welcome to you. Apre nou annan nou bann zenn sorti STA, Seychelles Tourism Academy. Welcome. NCC Global Shapers i believe ki zanfan i bezwen annan lavwa, e ler zanfan i annan lavwa, zot bezwen koz vreman for. Nou donn valer tou sa ki zot annan pour dir lo bann topik. Nou pe promot en kiltir kot dimoun i ekout zot, me osi dimoun i annan respe pour zot. Alor ozordi nou annan en topik enteresan, ki COVID-19 in fer lo nou lavi, ki lenpak in anmennen lo nou lavi. So nou konmans avek nou premye kestyon. Ki zot konnen lo COVID-19? COVID-19, ki zot konnen? Chris? Mon konnen ki COVID-19 i en viris ki'n konmans an Lasin. I en viris ki pour le moman i napa en cure. Syantis pa ankor war en cure pour li. Miss, i en viris tre danzere ki kapab touy ou lavi, met ou lavi an danze osi. I en viris ki bezwen pran bokou prekosyon, e i en viris ki'n touy en bon pe dimoun dan tou lemonn. I en viris ki li menm dimoun partou dan lemonn i en pe per lo li, akoz son bann lefe ki fer lo ou, e osi son bann sentonm ki ou ganny par lo la. Ou konnen de sentonm ki anmennen? Well, lafyev, latou, e osi lagorz fer mal. OK. Kwa ankor ki nou konnen lo COVID-19? Rebecca? Mon konnen COVID-19 i en viris ki'n spread pli vit ki larestan tou maladi ki ti annan dan lemonn antye. In spread vreman vit ki, e in touy osi bokou dimoun vit, ki apre osi ki napa en cure pour sa maladi, e osi ki i annan, zot ti'n dir koumsa i afekte plis bann adilt, me i annan zenn osi ki pe ganny afekte. So zenn osi ganny afekte avek COVID-19, wi? En bon pe nou bann manm fanmir ki'n al donn lanmen pour ed sa bann dimoun ki'n ganny afekte. E mon, konmsi in ed en pe, en bon pe dimoun osi. So i annan lavantaz e dezavantaz. Ok, that's good. Jamila, dan ou domenn, ou osi en teacher. I mean, ki mannyer COVID-19 in enpakte lo ou, and what do you know ki zanfan pa'n pik lo la petet? Konman en ansenyan, in afekte nou en kantite, akoz nou'n bezwen al dan lockdown, prezan trimes pa ti ankor fini, pa tou paran ki annan akse avek internet, ler nou pe ganny dir anvoy leson, anvoy keksoz. Prezan ler nou'n repran ankor, nou bokou an aryer when it comes to curriculum. Me selman osi konman en paran, in afekte mwan akoz dan lakour avek zanfan, mon bezwen montre li pour li, mon bezwen fer sir mon bann etidyan pour zot, zot pe fer pour zot. So, in en pe en struggle, mon kapab dir. And Deepak, pour ou, ou travay dan DICT, ou dir, ki mannyer COVID-19 in enpakte? In enpakte vreman, i ti difisil. Akoz ti annan tro bokou travayer, zot pa tro knowledgeable dan IT. So, letan zot ti ganny sans pour travay work from home, i ti en pe difisil pour zot pour cope avek sa teknolozi. But on the bright side, i fer nou konnen that nou kapab travay without being physically in the office, we can work from home. So, i donn nou en sans. So, in the IT field, mon krwar i annan ups and downs. So, it was all right. So, ti annan kapasite pour kapab, Wi, nou ti annan kapasite. Tou bann nou travayer DICT, zot in vreman travay for, even working from home or lo site. So, nou'n fer nou best to cater tou bann travayer sa ki zot pe travay from home, pour travay without any difficulty. Ok, that's great. Mon tann Valerie boner dir pour dir ti en pti pe efreyan. Ki mannyer COVID-19 in fer zot per, in efreye pour zot, e ki mannyer in fer zot per? Miss, in fer nou per, parey nou'n perdi en pti pe nou bann leson ki nou sipoze kouver, e la ler trimes i rekomanse, ou bezwen al repas lo la, apre repran ankor osi la. Chris? Ti fer nou per akoz ler ou get lakantite ka ki pe ganny dan lezot pei, prezan ler ou get nou popilasyon, i pa konnen si i pou afekte nou popilasyon antye akoz nou en pti zil, nou en pti pei. Yes. OK. In fer nou per akoz ler nou get Sesel, nou pa'n abitye mars dan mask, fer bann social distancing, problenm bis. Apre Sesel nou kontan fer bann gro group, bann show, bann aktivite, al lo lans, parti. Tousala ti en problenm ler ti fer lockdown. Tousala in bezwen arete osi. Tousala in bezwen arete, nou pa'n kapab fer li. Nou pa abitye. Wi. OK. Nou pa'n ganny sans al legliz, fer lanterman. Martina? Pour mwan, keksoz pli efreyan se ki mon paran, mon manman i travay dan lasante, so i ti sitan efreyan akoz mon ti per pour son lasante osi, e pour mwan, si mon ganny sa viris, e bann dimoun osi ki mon kapab transmet avek. Sa i ti en keksoz ki ti vreman efreyan lo mon kote. Yes. Wi, wi. E ti bezwen al travay as part of son louvraz. Wi, wi, wi. Absoliman. Letan i retourn dan lakour, ki mannyer ou santi, ou santi ou panik, ki mannyer ou ti ete? Mon, i pa panik, me ou concern. Ou konpran, sirtou si i ganny en pti latrou, ou pou konmans ganny sa concern. Mon pou servi sa mo concern. Concern. E ou pe mazin osi, si prezan ou gannyen, sa bann lezot dimoun osi ki ou annan kontak avek, ou kapab transmet. So, ki mannyer ou manmi ti reassure ou? Mon manman practice son, well, social distancing. Kot travay, i met son mask, ou ale lav son lanmen. I more or less kot lakour, keksoz i ti OK, me ti annan keksoz ki nou ti bezwen reaziste osi pour fer sir. Yeah. OK. Miss, osi, nou ti bezwen aret en kou bann sport, nou ti war nou pa pe fer National School Athletics. E sa ki ti en keksoz ki dimoun ti kontan bokou, me la nou pa'n fer, in deranz nou en pti pe osi. Ou ti pou dan sport, si ou ti pe vini? Wi. Ki ou ti pe vin fer? Non, pa mwan. Bann lezot. E La Digue i fer byen zot, pa vre? OK. Ou'n al fer leson ozordi, en mesaz i antre, ou pa anvi al dan sa mesaz, ou pa pou anvi konmsi study, e i pa parey osi akoz letan ou dan en laklas, ou pe eksplike, teacher pe eksplik ou, ou anvi demann li kestyon, ou anvi konn plis, ou prezan letan ou online, i zis konmsi ou pa pe ganny sa leksplikasyon parey ou ti anvi pe gannyen. So learning ti nepli parey avan. Wi, pa parey. Napa sa teacher, ou pa kapab demann kestyon, and so on. In pran lenpak lo zot osi, sa mon mazinen. Yes. Apre si en lafreyer, si ou pa ganny lekol, si ou gannyen. Absoliman, absoliman. Mon ti efreye, mon konsernen about lekonomi. Akoz mon manman i en waitress, i plis dan lendistri tourizm. E ki mannyer sa viris i ete, fodre nou, dan lockdown la, nou bezwen ferm nou border, ti napa touris ki ti pe vini. E sa ti pe afekte nou lekonomi akoz ti napa larzan ki ti pe vini. E sa ti pe afekte plis bann lendistri tourizm. E sa, mon ti pe efreye about ki mannyer sa pou afekte mon paran an zeneral, e bann lezot paran sirtou. So, ou pe dir finans osi, so si pou annan louvraz, eski zot pou ganny peye, bann keksoz koumsa. OK. Anis? I annan keksoz ki ti fer ou per letan COVID-19 ti'n vini? Mon papa, son lasante pa tro bon. E sak fwa mon ti al laboutik, mon ti per tous dimoun, koz ek dimoun akoz si mwan mon gannyen, i kapab afekte mwan parey i pou afekte mon papa. So, sa tansyon konmsi ti la. Ti gro lafreyer konmsi. En lafreyer konman ou son zanfan, but you had to, ou ti bezwen al laboutik pour al rod bann keksoz, selman part of you, yeah. Mon ti per konmsi akoz letan nou get dan lezot pei, i annan en bon pe dimoun in mor akoz napa landrwa pour met zot dan lopital. Prezan mon per pangar si sa i ariv Sesel, vi ki Sesel i pti, konmsi ki mannyer nou pou ete, nou napa bokou lopital, ki mannyer nou pou ete konmsi. Yeah, absoliman. So, Jamila, pour ou, ou dir ou en manm, ou en teacher, kwa ki ti efrey ou? En kantite keksoz, akoz COVID-19 i en keksoz ki san presedans. Pa'n zanmen annan en COVID-18 pour nou retir leson ladan. Prezan, ler ti anons lockdown, mon mazin ti baba, kot mon pou kit zot, akoz mon pa anvi anmenn zot deor. Mazinen si i annan viris, menm pou al laboutik. Mwan osi mon ti al fer en pe panic buying, pour mon reste andan. Mon ti per pour koz ek dimoun. Ti annan sa general sense of lafreyer. Mazin vantilater lopital, zot pe dir i annan zis 10. Ou kalkil popilasyon, ou kalkil deor, dimoun pe mor. Konmsi mon ti vreman efreye, mwan. Mwan konman en endividi, mon ti... En ta osi desizyon ou bezwen pran pour safeguard, pour safeguard mwan avek mon bann zanfan osi. Yeah, thank you. E Deepak, pour ou, kwa ki ti efrey ou? Efrey ou, mwan ek mon papa, nou toulede nou pe travay dan gouvernman. So, mon papa travay dan lasante. So, nou ti bezwen al travay toulezour dan lockdown. So, mon manman ti per pour nou, even though nou follow tou bann guidelines from health, nou maintain nou social distancing. But dan nou field, nou war tro bokou kliyan sa ki physically vin koz ek zot, i vin interact zot. So, i ti en pe difisil pour maintain sa, 'cause it's not easy pour avoid sa. So, sa ti en pe fer nou per, ziska si mwan ouswa mon papa nou ganny afekte. So, nou ti bezwen pran tro bokou prekosyon. So, that, i ti en pe difisil, but i ti okay. So, toulede dan landrwa vilnerab, ou kapab dir, okay. So, konman en zenn, alor, ki mannyer zot ti cope konman en zenn? Akoz nou tann bann adilt lo televizyon, zot in dir bann lafreyer, difikilte ki zot gannyen. Be zot en zenn menm, ki mannyer zot ti cope pour kapab konbat sa letan COVID-19? Martine? Well, konman en etidyan pour COVID-19, mon bezwen increase mon package internet, 'cause mon ti pou kot lakour full time. E laplipar mon bann leson osi ti pou online, nou ti pe servi Zoom, Google Class e osi WhatsApp pour nou kominike. So, i ti pou en pe difisil pour catch up, 'cause bann topik osi ki nou fer, i bann topik ki ti a pli fer ou dan laklas pour pli konpran li byen. So, lo kote ledikasyon, in fer en pti pe plis lenpak lo mwan. E lo kote finans pour upgrade mon internet osi pour kapab fer sir mon ganny mon bann leson byen. Yeah. Okay. Daryl, ki mannyer ou ti cope konman en zenn? Well, nou ti bezwen pas dan nou bann notes ki nou bann miss e osi sir ki'n anvoye. Nou ti bezwen toultan mazin apre, si lockdown i reouver, ki mannyer lekol pou ale. E osi, bann leson osi nou konnen pa ti pou parey. Vi ki nou dan laklas, nou kapab demann plis ankor kestyon, plis kestyon, ki nou kapab al pli dan fon sa leson. Me malerezman, keksoz pa'n al parey toultan. Ok. Ti pas dan ou lespri pour dir, par egzanp, ou work attachment, ou annan pour fer, eski sa pou posib? Well, nou ti konnen ki i pa pou vin parey toultan. Nou ti konnen ki parey bann miss osi, zot bann keksoz pa pou parey, ki nou bezwen fer most of the thing lo nou menm, kot lekol menm osi tou. So, bezwen pran responsabilite pour fer en kantite lo zot menm, ok. Lo mwan menm ti difisil, akoz kekfwa Pak ti pour premye fwa dan lemonn, Pak, nou pa pe fet li an fanmir, nou pa pe kapab fer parti, nou pa pe kapab al lanmes, ti bezwen swiv lanmes lo TV, leson nou ti bezwen fer online, tousala ti en problenm difisil. Si mon ti en manman, kekfwa mon ti en manman ki ti kontan ler mon zanmi mon donn li en hug, mon ti pou nepli kapab fer tousala. Me letan ou dan lakaz ou, zot dir ou pa sorti, pa al fer sa, ki mannyer ou cope andan dan sa lakaz la, ki mannyer zot ti cope? Ler ou a dir ou depressed, ou fatige andan dan lakaz, tousala i en problenm. Ou a dir ou le malad, ou a dir ou pa krwar ou ki ganny COVID la. So, i fer ou en pti pe paranoid, konmsi whether ou osi ou ganny COVID. Wi, wi, wi. Miss, pour mwan, dan lakaz ti boring akoz ou pa pe war ou bann zanmi, pa kapab sorti deor parey al marse swa lo lans. Ti en pti pe parey, mon ti napa nanryen pour mon fer. Zis asize la menm. Pa ti fer leson? Wi, mon ti fer, me selman pa tou lazournen. Pa tou lazournen. Apre ou gard televizyon osi en pti pe, mon mazinen, non? Wi, par ler. Par ler, ok. Chris? Well, nou ti bezwen rod bann distraksyon pour distrer nou pour sa pe letan. Akoz parey nou pe ganny leson lo internet, i vin en pe difisil pour study parey ou abitye study letan ou kot lekol. Nou ti bezwen toultan rod bann pti entertainments pour ranplas sa letan ki ou pa pe fer nanryen. Laplipar ditan, i napa nanryen pour fer, i zis ou pe asize la, nanryen fer. Me nou pa'n ekspekte sa pour vin koumsa. Kalite bann entertainment ou ti bezwen fer? Well, download game ki mon pa abitye zwe pour mon zwe ek manrmay online. Get televizyon toulezour, menm dormi, tou ti'n vin en entertainment tou. Zot ti keep siport kanmarad konman en group, zot STA, konmsi bann, zot ti annan en group ki zot ti support each other? Lo WhatsApp, mon krwar sak laklas i annan en group ki nou chat ek kanmarad, nou keep kontak ek kanmarad, nou donn sa sipor kanmarad, menm pa fizikman, me selman nou montre kanmarad sa lanmour ki nou pa pe kapab donn zot devan zot, me selman. Monica, mon war ou pe balans latet, ki mannyer ou ti cope ou? Parey in dir, nou ganny bann entertainment, parey ti annan lo Facebook, nou ti war bann dimoun pe fer donut, pe fer moutay, pe fer konpetisyon, lekel ki pli zoli, lekel ki pli annan gou, on dir koumsa. Osi ou ti kwi manze? Mwan osi mon ti fer parey. Ki ou ti kwi ou? Donut. Donuts. That's good. Rebecca? Mwan, mon war letan ou reste kot lakaz, pour nou bann zenn, mon war i difisil. Selman en kote, mon war konmsi pour nou paran, mon war konmsi zot kontan, akoz nou la pour fer louvraz, nou la pour vey ti ser, pour vey ti frer. Selman at the same time, i vin difisil pour zot akoz parey mon manman i travay lopital. Wi, li lopital e mon papa ti pe fer bann zafer pastries. Be apre osi konmsi i vin difisil pour zot, vi ki zot, zot pa la. Par egzanp, mon pli gran, mon annan bann ti ser, ti frer pour okipe kot lakaz. En kote ti en lavantaz, en kote ti vin en dezavantaz. So, vin parey en young carer, konmsi ou ti bezwen take care of larestan, wi? Mwan, as en zenn, mon ti war ki pour reste dan lakour i vreman difisil, akoz mon pa en dimoun ki kontan reste kot mwan. Mon kontan, like, ale zwenn avek mon bann zanmi, have fun, konmsi pa toultan. Lo kote letid, in vin, mon pa ni konnen ki mannyer mon kapab eksplike, internet in pa marse, ou a krwar website pa anrezistre, mon kapab dir, ou tape, i pa, konmsi i pa load. Prezan ou ti war ta manrmay pe call, pe dir ou koumsa, ou gannyen, ou pa gannyen, konpran, i pa vini. Apre, louvraz ti tro bokou tou. Toulezour ou bezwen war ou pe fer louvraz. Mon, i travay dan bann landrwa konmsi ki ti esansyel pour al travay. Prezan, mon pa abitye fer louvraz Lendi a Vandredi. Mwan, bon, mon pe kit la, konnen, mon pe fer ta louvraz. Prezan, apre, ou fatige, zis ou dormi konmsi, get televizyon, ou ti'n fatige get televizyon. Konmsi ou ganny en nouvo louvraz, in addition to, yeah, en nouvo louvraz, ou konnen ou en etidyan, i vin ou profesyon, mon kapab dir, be letan ou ti asize kot lakaz, ou ti zis, ou a krwar ou ti en cleaner. Deepak, Nelma i pe koz lo ICT being a problem. Kwa ki ti fer sa arive? Ok. Mon pou dir, dan sa peryod, mon krwar teknolozi in vreman donn lanmen. Nou pou get toulede kote, enn, parey bann zanfan letan zot i dan lakaz, zot kapab servi bann Google Class avek Zoom. So, teknolozi ed zot en kote. Epi en lot kote, normalman dan peak hours, letan tro bokou dimoun zot i dan lakaz dan menm tan, zot pe sey, popular i Facebook, letan zot sey al lo Facebook an menm tan, zot bandwidth i ganny en pe overload, so i fer zot internet dousman. Si annan dan en lasanm, annan 10 dimoun, zot pe, senk pe servi Facebook an menm tan, i pou ok avek sa koneksyon, sa ki nou pe gannyen normalman. Si nou tou nou al lo an menm tan, epi nou sey load li, son bandwidth i pou ganny distribye par 10 dimoun, so i pou fer sa vites en pe dousman pou load. So volume, son volume, son bandwidth pou dousman. Ok. So, nou kapab mazinen dan ler lockdown, mon krwar tou dimoun zot annan Facebook, WhatsApp, YouTube, like, pour entertainment. So, mon krwar letan zot tou zot al dan menm ler, mon krwar i vin en pe dousman. Of course. I annan zot ki ti access, akoz mon konnen Minister Ledikasyon ti pe donn bann leson lo televizyon, i annan zot ki ti access sa, through TV oubyen internet? Non? Lo televizyon, mostly, i ti bann topik ki nou'n fer avan menm. Konmsi, i bann vye topik ki, si nou pou get sa progranm, i pa pou benefit nou konmsi dan sa ki nou pe, dan sa legzanmen konmsi ki nou pe al fer. Parey lo sit internet, ti annan enn zot ti met zis secondary. Zot pa klasifye li secondary 1, secondary 2, 3, 4, 5, i ti zis secondary. I ti kapab zot pe met secondary, sa progranm i ti pou en marmay S1, i napa pou zelev S5. OK. Miss, mon osi parey mon koleg in dir, lo internet, ouswa lo televizyon, parler ti annan, parey plis se son primer, ti pou napa pou segonder. E annan zour ou pa tape pou, parey mon dan S1, ou pa tape, ou pa pou war leson ki ou pa ankor fer, ou war bann leson ki ou'n fini fer. Osi sa ti fatig mwan en pe. So, ti devret pli spesifik ki lannen zot pe fer sa leson. Mon vwar ou osi pe agree, Yanis? Ou osi ou agree avek sa? OK. Se de kantite lenformasyon lo social media, menm media, lo COVID-19. Kwa, ki mannyer zot ti konnen si sa lenformasyon i kredib, for example, si sa lenformasyon ki zot pe regarde oubyen zot pe tande i fer sans e i byen sa lenformasyon? Si ou pou gete, i pou annan en gran mazorite dimoun ki pou met en lenformasyon dan en kote, e pou annan serten zot ki pou met dan lot kote. So, ou pou bezwen gete, ba, ou kapab fer li fasilman par en ratio. Si ou war en mazorite lenformasyon koumsa, i pou fasil pou konnen si sa lenformasyon i vre. Osi tou, avek led nouvel, i ti fasil pou nou kapab konpran kwa ki ti byen, kwa ki ti mal. So, ti ekout nouvel nasyonal, enternasyonal, en melanz? Wi, toulede. Toulede. I ti ed ou? Wi, akoz i ti ed mwan ki mon ti kapab, letan pandemik ti pe konmanse, mon ti kapab konpran, mon ti kapab annan en pake lenformasyon pou mon kapab konpran lo kwa sa viris i lo la. OK. Chris? Mon pou vin en pe lo Sesel, konmsi bann lenformasyon ki mon'n gannyen. Mon'n ganny lo Facebook, i annan en site lo Facebook ki Lasante in kree. Zot met zis bann lenformasyon kredib ki ou kapab, bann lenformasyon ki vre. Lamazorite letan, letan ou pe al lo WhatsApp, ou pe al lo Facebook, ou pou war dimoun pe fann rimer, me selman mwan lamazorite letan mon get lo sa site pour mon konnen si sa lenformasyon i byen ouswa i mal. So, ti al dan son sours lenformasyon menm, Minister Lasante, for example. Wi. OK, fantastik. Martine? Parey Christine dir, mwan osi, si mon war en lartik, mon ti pou get sa logo Lasante e son lenformasyon osi, pour mwan ensi, e mon ti share osi sa bann lenformasyon. So, mon pa ti zis kit li pour, mon ti share parey dan bann group lo WhatsApp. E nou bann teachers osi from STA osi ti ed nou, ti anvoy nou bann lartik ki ti annan, e bann brochure osi ki Lasante ti nou ede zis pour keep nou informed about ki pe arive. An zeneral. Ou ti santi ou byen enformen, me osi pas lenformasyon pour ed leres osi. Wi, wi, wi. OK, OK. Daryl? Well, nou tou mon krwar, parey nou ti war COVID-19, ki tou dimoun ti atantif pour ekout sa konferans lapres ki Dokter Gedeon ti fer tou. E i toultan dir pa zanmen krwar sa ki ou war lo rezo sosyal, ki i pou alye avek sa ki zot, zot dir. E toultan ki mon'n war, ki mon'n tande, e tou dimoun ti pare pour ekout sa konferans lapres ki Dokter Gedeon avek son team health ki'n fer, in byen ale tou. Ou ti ekoute? Bokou zot ti ekoute sa press conference ler ti fer? Oh, wow, well done. Chapeau. Anis? Parey mon, parey lezot manm in dir, zot ti swiv. Mon pa ti tro swiv, mon tann en rimer ki COVID-19 i sorti lo koson, so la mon pe konnen i mal. E apre mon papa in eksplik mwan kot i sorti, mannyer in ganny fer. E la mon pe konpran plis kot i sorti sa viris. E wi. OK. Valerie? Parey Anis i dir, pa toultan ki mon ti swiv. I annan letan mon ti get nouvel, i annan letan mon ti al lo social media osi. Ti annan bann kantite rimer in fannen. Mon pa'n tann nanryen lo koson mwan, selman Mwan, mon ti krwar ki COVID-19 in ganny kree dan en lab. Apre, mon still pa konnen mannyer in ganny kree osi, akoz pa sitan sir mannyer lenformasyon i ete. Personn pa'n esey eksplik mwan, mon manman i pa tro tro konnen, i osi pe esey swiv nouvel, sirtou nouvel enternasyonal. Me apard sa, keksoz i ok. So, ou ti annan en dezir pour ganny lenformasyon, selman rod sa bon lenformasyon ti en pe difisil pour ou. Ok. Selman mwan, mon pou dir ou fransman, mon krwar en pe sa ki mon war lo social media kanmenm lalang mwan. Pa ler mon share tou kanmenm lalang mwan. Mon pa ti konnen mon war tou dimoun pe share, mon osi mon anvi share. Selman li annan dokter deor ki dir egzakteman si i vre ouswa non. So, the kredib, sete ki lasante i dir. Yes. Ok, that's good. Ok. So, Deepak, nou tann en pti pe bann zenn pe dir social media, sirtou pe donn lenformasyon ki i annan i fo, i annan fake news, parey nou dir, i annan ki ti ok. Ki ou advice pour zot? Ok. Mon pou advice pour zot i toultan vey bann original source. I annan World Health Organization, nou kriy li WHO. So, toultan sey follow zot website. Si zot pe ganny en lenformasyon, toultan sey get sa logo WHO. Epi lo site Ministry of Health osi, lo Facebook. Toultan nou get, nou dir en keksoz apel watermark. Watermark i vedir letan zot annan dokiman, dan sa dokiman, sa ki annan lenformasyon par deryer, i pou met en pti keksoz parey Ministry of Health or MOH. So, toultan sey get sa, akoz pa tou dimoun i annan akse avek sa watermark. So, toultan gete, akoz i annan tro bokou fake news. Dimoun kapab kopi sa non WHO, Ministry of Health. Selman zot pa pou ganny drwa kopi sa watermark. So, toultan gete sa de logo avek en watermark. Epi si zot pa tro asire kote sa source i sorti, si zot enn zot dalon in forward kot WhatsApp, pa blindly forward sa, akoz zot pa konnen si i vre, si i fo. Epi i apel en propaganda. Ou pou anvoye avek 10 dimoun, 10 dimoun pou partaz avek en 20 dimoun. So, nou tou nou pou ganny en, ki mon dir, en panic streak. So it's always good to follow original source. Toultan get watermark, toultan check logo. Epi si zot i ganny source sa ki in pa'n marke kote in sorti, pa follow, pa forward sa. That will be a good advice. Pa follow, pa forward osi. Ok? Konman en teacher, Jamila, I mean, ou si war, ou osi antre dan sa laliny social media, how did you get lenformasyon kredib? Actually, mwan osi, mon get tou mwan. Mon get tou, selman parey Deepak in dir, ou if it's from, mon ti al regularly lo paz Ministry of Health, WHO, Worldometer, konmsi mon get the real facts. Apre, of course, mon anvi konnen, ler ou asize dan lockdown, ou nanryen fer, ou anvi konnen ki dimoun pe dir. Selman watermark osi, parey Deepak i dir, i enportan, akoz ti annan sa issue avan Minister Lasante ti konmans met watermark. Mon krwar dimoun ti pe anvoy fo lenformasyon using sa format ki zot ti servi. That's when they started introducing their watermark. So yes, we should be careful lo sa kote. Selman wi, apre mon ti al lo CDC as well, pour ganny en pe lenformasyon kredib. Wi. Ok. That's good. Zot krwar, mon tann zot pe koz bokou lo Dokter Gedeon ti vini, lenformasyon kredib. Zot krwar Sesel ti handle sa COVID-19 byen? Ki zot panse? Wi, Sesel mon krwar se en pei ki'n fer li byen. Konmsi nou'n fer lockdown avan ki nou'n ganny sa bann ka, nou'n pran prekosyon pli byen, nou'n ferm lekol and all. Ok. Martina? Mwan, lo mon par, mon war i annan sa bout ki in fer byen, me Sesel en kote nou napa bann plan pour bann keksoz parey COVID. Si en lot pandemik i arive, nou napa sa plan ki pou dir ki Seselwa i kapab fer. So basically, nou'n follow structure WHO. E mon war ki in ed nou en bon pe, ki mannyer keksoz in marse, me kestyon i still, si i annan en lot pandemik, en lot keksoz ki arive, eski nou annan en plan pour anpes keksoz arive or pour improve, eski nou pou aprann en leson lo sa ki'n arive? So, baze sa ki ou'n tande, bann lenformasyon ki ti pe dir, eski i annan keksoz ou own plan ki vin dan lespri, petet si nou ti amelyor sa, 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 ki ou ti a dir? Mwan, mon war ki nou ti sipoze annan en risk plan pour okenn, kanmenm nou Sesel, nou en pei ki pa pe eksperyans bokou bokou dezas, bokou bann problenm koumsa, me nou sipoze annan en risk plan pour ki si sa keksoz i arive, nou kapab reakte boner. E si sa keksoz osi pe arive dan lemonn antye, pour dir nou Sesel, nou annan nou plan, keksoz pou mars koumsa, step one, step two, e ki Seselwa osi i ava pli prepared pour si en future case pli worse, maybe. Mon pa pe kapab i annan, me selman nou pa pe ganny lenformasyon. Se sa petet ki nou pe dir. OK. Mon war sa tim ki ti pe travay avek sa bann ka COVID-19, zot ti en tim ki solid, zot in byen fer konmsi. Me selman Seselwa i en pti pe teti, letan i dir zot pa marse, zot marse konmsi ou a krwar zot anvi war pour zot krwar. Zot pa ti oule ekoute, me selman sa bann travayer lasante zot in byen fer e sa dokter ti byen koze, i ti pe dir zot bann bon keksoz ki zot ti devret met an pratik. Be ou konman en zenn, ki mannyer ou ti santi ler ou ti war sa? Dokter pe dir fer sa, be dimoun pa pe fer sa. Mwan, mon ti santi mwan vreman konsernen akoz sa, konmsi sa viris i pa ti'n spread en kantite e nou ti annan zis maksimonm, mon krwar, 11 lo premye kou, si mon pa tronpe. E i pa ti en gran sif. E nou war nou konmsi i en bon keksoz ki akoz i annan pei ki annan en ta, zot pa pe kapab kontrole e si sa i depas nou limit, nou Sesel nou pa kapab kontrole akoz nou napa bokou fasilite. Sanmenm sa. Bon, pour relye avek sa pwen ki Nelma in dir, sa ki in dir kot dimoun pa pe ekoute, mwan, mon'n per akoz ti annan en ka, en msye ki ti'n teste pozitiv, ki dapre konpran ti'n pas dan de landrwa. Mon krwar i ti'n pas kot lopital Anse Royale, be mwan mon reste Anse Royale, i annan dimoun ki pa oule ekoute, zot in menm al dan landrwa ki sa msye in ale. E ou osi ou pe marse, ou en pe per, pangar ou tous keksoz ki sa msye in touse, e ou ganny enfekte, ou ale ou partaze san konnen ki ou pe partaze. Wi. So, pe dir ek dimoun alor ekoute, pran prekosyon, follow bann rules ki ganny met an plas. OK. Wi, sa pli bon. Yeah. Mon byen kontan konmsi ki Sesel in reakte vit. Zot in ferm lafrontyer tre vit akoz parey nou konnen bonpe touris i vizit Sesel. So, si zot pa ti pran sa, zot pa ti ferm lafrontyer, en bonpe dimoun ti pou antre Sesel. E nou ti pou war nou konmsi pa sitiasyon ki mannyer nou ete ozordi pa ti pou parey, ti pou plis, bokou dimoun ti pou ganny enfekte. E lanmenm ler ki nou ti pou war Sesel, bokou dimoun ti pou mor. So, bann desizyon ki ti pran, in pran aler, in pran byen pour kapab protez nou. OK. Me ki mannyer zot santi la, akoz in ariv en letan, apre in dir, OK, lekol pe al konmanse, nou pe retournen, nou pe pran en pti pe normalite, ki mannyer zot santi la? La, mon santi mwan konmsi pli alez akoz nou pe al lekol. La nou kapab ganny bann lenformasyon ki nou ti pe rode. E apre osi, en kote mon santi mwan en pe konsernen akoz si letan nou pe tourn lekol, la nou pou bezwen fer social distancing, nou pou bezwen pe fer screening tou le bomaten. Pa pe kapab sorti, parey La Digue, nou pa ti pe sorti, konmsi nou ti kapab sorti deor baro pour nou al kot lekol, se nou pour nou al manze dan midi. La nou tou nou'n pri, prezan i annan, konmsi i annan marmay ki sa i vin en keksoz, en problenm pour zot. Akoz zot in abitye sorti, in abitye fer bann lezot keksoz deor baro. E apre osi sa social distancing, mon war i vin en problenm pour nou akoz marmay La Digue, normalman nou pa abitye de koste kanmarad. Nou pa abitye konmsi en distans ek kanmarad. Normalman nou tou nou la ek kanmarad, pe asize, pe koze, e nou pe manz ek kanmarad. So sa i vin en problenm akoz zot in abitye close avek kanmarad most of the time. I nouvo, non? I nouvo, wi. Martina? Pour mwan, apre lockdown, problenm, main problenm i bis. Sa problenm kot ou pe debout lo bus stop pour pran en bis, ki bis i pase, i plen, ou pas en lot i plen, e ou war ou pe ariv an retar dan ou destinasyon. Me keksoz ki mon'n vreman kontan, se ki parey kot lekol zot in donn nou bann omnibus avek bann gran bis blan. E i ti very helpful actually, vi ki nou pa ti pe kapab anbark dan bis SPTC pour nou al lekol. Kanmenm sa bis ti pe pas boner, but in ede pour kontenir e pour fer, pour facilitate keksoz, basically. So la, i bokou pli meyer ki avan. Wi, bokou pli meyer ki avan. Mwan, pour mwan, parey Martina in dir, parey problenm bis, par egzanp, si nou apre lekol, nou war nou, i dir nou koumsa, letan lekol i large, ou fini, ou antre dan ou bis respektif kot ou sipoze pe ale, so ou pa pe kapab desann anvil. Par egzanp, si mwan, mon ti bezwen al print mon bann leson, i dir ou koumsa, zot pe nepli donn papye pour fer assessment lo la. Zot pe nepli print konmsi. Ou bezwen rod ou prop fason pour print ou prop notes. Par egzanp, mwan mon pe desann anvil, mon bezwen al print mon leson. Drayver, letan pour retourn se ou, ou pou napa sa fason pour retourn lakaz. Akoz i dir ou koumsa, i donn ou bis pour al se ou, pour li anmenn ou se ou. So, letan ou pe antre dan bis SPTC, i pe dir ou koumsa zot pa pe kapab anbarke. So, nou bezwen pran en lenz pour met dan nou sak pour nou kapab sanze. So, i annan bann dezavantaz pour zot konman en etidyan, wi. Miss, pour nou lekol La Digue, la ou bezwen parey ki tou social distancing, ou pa kapab koz pre ek ou dalon, sa i en problenm, e osi group work parler. Ou pa tro kapab fer group work, ou bezwen fer individual work, e sa i en problenm pour nou. OK, so sa i enportan, en, akoz si nou abitye fer leson group, la prezan nou bezwen fer li endividyel. Se vreman enportan, wi. Miss, apre, keksoz ki mon'n war in vin en gro problenm, mon krwar pour tou dimoun, i finans. Parey nou La Digue, pa tou paran ki annan sa finans pour donn zot zanfan en lakantite larzan pour al avek lekol. I annan paran ti abitye vin ser zot zanfan anmenn manze kot lakaz. E la, ou pe war ki paran i bezwen donn plis larzan, e sa larzan ki ti pe donnen la, i ti kapab aste en lot keksoz esansyel avek. E zot pa oule mon mont kot mon al sers mon manze. Why not fer mon manman vini anmenn mon manze lo baro lekol? Akoz i en ta larzan konmsi ki ou pe gaspiye, si ou pe donn en zanfan 100 roupi, mazinen si ou annan zis en zanfan, e mazin bann lezot dimoun ki annan trwa, kat zanfan dan menm lekol, konmsi, mon krwar zot devret mazin en pe lo sa kote konmsi. OK. I annan en lenpak finans lo lafanmir. En gro lenpak finans e ou war larzan pe ale vit, konmsi. Yeah. Mon pou azout lo sa ki Nelma in dir lo kote fer paran anmenn manze kot lekol, akoz parey i annan bokou lekol, mon manman i al fer Duchess preski partou, partou, i al lekol Mahé, isi, Praslin, La Digue, kot lopital. I dir ek mwan koumsa konmsi i annan zour i kapab Praslin, i annan dimoun ki pe anmenn goute kot lekol, parey bann dimoun ki ti abitye, parey avan korona, avan bann zafer lockdown, bann keksoz social distancing, ti annan bann dimoun ki ti anmenn goute pour bann lezot manrmay. Be la prezan konmsi, vi ki keksoz in sanze, parey i annan sa dimoun ki anmenn sa goute, zot screen li devan baro, i anmenn son goute kot bann manrmay, bann manrmay vin pran, apre li sorti dan biro, dan lekol, i ale. Be malerezman kot lekol La Digue konmsi, mon pa pe war li konmsi pe ganny pratik koumsa. I dir ou koumsa, ou bezwen rod goute kot tuck shop, or ou bezwen fer li dan bomaten. Me i annan dimoun konmsi ki ti pe ganny en reveni avek sa larzan ki bann manrmay ti pe konmsi ti pe rod goute. Be la konmsi i vin en problenm, akoz konmsi i annan manrmay ki anvi goute ek sa dimoun konmsi prezan sa dimoun pa pe kapab anmenn sa goute dan baro akoz social distancing. Me selman mon konpran rezon petet akoz sa i bezwen ganny fer, si zot pe protez social distancing and stuff like that. OK. Valerie? Mwan, pour mwan, sel problenm mon'n gannyen, sirtou ler mon'n fek vin lekol, pandan karantenn, i annan en de miss ek sir ki anvoy leson pour nou. Be dan plas rekouver bann topik, zis zot donn nou pour al fer printing, apre zot eksplike dan laklas. Me lo La Digue, difisil pour ou ganny en fasilite pour ou al print, sirtou si ou napa en printer kot ou. I annan lofis, i ouver li, wi, i fer printing. Selman adolesan pa kapab antre. I dir zis adilt ki kapab ale. E sa i en problenm akoz i annan ta manrmay, sirtou manrmay S4, S5, ki bezwen bann keksoz printing pour kontinyen letid. Yes. Mon konpran, savedir i annan bann konstrent pour zot osi konman bann etidyan, right? So Jamila, pour ou, suddenly nou dan lockdown, and then ou pa ti pe teach, menm ou bann aktivite. How does it feel pour ou la, right now, going back? Back in the classroom, annan en kantite keksoz ki'n sanze, seating arrangement bann marmay, parey sa finn mansyonnen taler. Nou pa kapab fer group work, nou pa kapab fer pair work, nou pa kapab al vizit deor, menm dan lakour lekol, nou pa kapab anmenn marmay deor. Konmsi tou keksoz i marmay asize dan son plas. Nou ki teacher, nou bezwen donn tou. Prezan mon war li en pe difisil akoz nou'n fini abitye avek en fason. La nou bezwen vitman met en lot soulye ki en pe difisil pour adapte. E marmay osi pa pe tro konpran, mon konpran zot en pe pli zenn, P4, social distancing. Nou pe fer li dan laklas, me selman letan marmay i al deor, zot al kot tuck shop, zot pe pran bis. Konmsi tou sa bann lenstan ou pa pe vreman war social distancing, parey i fer ou kestyonnen konmsi si i annan en rezon. Wi, in vreman challenge. So, i annan bann nouvo fason ki zot bezwen fer kids. Wi, sanitizer, lav lanmen avan marmay i al manze, fer zot retournen fini manze. So, Deepak, pour ou, koman keksoz i ete la konmela? Still, i pe pran letan pour travayer pour adjust to the new scenario. Akoz zot pa abitye travay from home, most of them. So, still, i pe pran letan akoz normalman letan zot dan en plas, en biro zot travay, si zot annan keksoz zot kapab war kanmarad, zot kapab demann kestyon. Selman letan zot pa war personn, letan zot pe fer tou keksoz tousel online, e zot annan kestyon, zot annan doubts pour demande si sa dokiman in fini ariv kot zot, si in pa'n arive, si in fini ganny sinyen. So, zot bezwen call zot, email zot, kontinyen koz ek zot. So, la konmela mon krwar i pou pran en pe letan pour adapt. Selman adaptasyon. Adaptasyon i pou pran letan, i pa fasil, i en pe difisil, selman nou bezwen cope avek li. Nou bezwen rod fason ki mannyer nou kapab cope byen avek sa sitiasyon. OK. Be, petet en refleksyon ki nou kapab fer lo la. Eski nou krwar COVID-19 in anmenn loportinite pour nou? Petet bann zenn oubyen Sesel, eski i annan loportinite ki in anmennen? Miss, in anmenn en ta loportinite e osi mwan, mon'n dekouver en ta talan dan sa lockdown. Mon pa ti konnen si mon kapab kwi manze, e la mon'n dekouver mon talan en pe. Ou pou kwi ozordi pour nou? Ki ou'n aprann kwi? En ta keksoz, mon pa mazinen. Wi. Me selman mon kontan, mon'n aprann kwi keksoz. OK. Kwa ankor bann loportinite? Valerie? Well, parey Trisha in dir, nou tou nou'n dekouver bann pti talan, bann pti hobby. Mon rapel menm mon vwazen i plante konmela, keksoz ki nou pa, ki konmsi nou ti napa letan pour nou fer la. La nou annan tro bokou, tro bokou letan pour nou fer. Menm mon krwar lakaz i prop. Mon manman konmela i konmans fer gato. Mwan konmela pour IGCSE, mon bezwen aprann mon art, mon bezwen konmans desinen, tou lazournen mon pe asize 5 erdtan ek en papye devan mwan. Wow, fantastik. Kekfwa, konmsi ou plafon ti'n deflose, ou ti pe plan pour met en kouvertir, la ou ganny letan dan lockdown, ou'n mete, in arive, in fer li. Apre kekfwa in frap dan letan karem. Petet bokou dimoun i a konnen kisisa karem prezan. OK. So, nou'n aprann bann nouvo fason kreativ, bann louvraz ki ti la pa ti ganny fer, in ganny fer. Martina? Pour mwan, lo kote loportinite, mon'n war ki bokou biznes Sesel in ganny, well, bann pti biznes parey laferm, dimoun in ganny plis loportinite pour aste keksoz ki ganny plante lokalman, prodwi lokal. E lo kote lanplwa, i annan detrwa etranze ki'n unfortunately perdi zot louvraz, me it is a door pour nou Seselwa prezan ganny sa loportinite pour nou pran sa bann plas e montre pour dir nou kapab fer sa louvraz. So, i annan, unfortunately, i annan keksoz bad ki'n arive, me dan tou sa la, i annan sa loportinite pour nou konman Seselwa kontinyen bouz devan. Yes. OK. En zafer ki mon'n remarke ki tou sa letan ki nou'n reste kot nou la, in ed nou parey ranforsi nou bann bon familyal, ki sitan bokou letan avek nou fanmir kot nou, nou'n reisi vin pli pros ansanm. E avek tou sa letan, mwan, personnelman, mon santi mwan ki mon vreman pli pros avek mon fanmir ki mon ti ete avan. OK. Wi, i montre parey bokou, parey bann manrmay S5 ki pe ale mete konmsi, sa bann letan ki nou'n reste kot nou, in montre nou ki nou pe al fer dan COSTECH, konmsi ki nou pou war dan lefitir, konmsi donn nou en dezavi, konmsi. Ok. So, i paret nou'n aprann en bann bon keksoz, bon kreativite, me osi bann leson ki nou'n aprann. E vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm pour ozordi. Nou vwar nou bann zanfan i entelizan, zot konfidan, zot vokal, e zot eksprim zot lekor vreman byen. Nou kontinyen donn zot en lavwa. Nou remersi NCC, Global Shapers, SBC pour donn nou sa loportinite. Nou remersi Deepak avek Jamila osi pour avek nou ozordi. E nou swete ki tou zot lavwa in ganny byen tande. Mersi.